Hais nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces peb tuaj muab tshuaj na. Tam sim no tuaj txog saum roob lawm, kub tshaj plaws li. Ntawm no na, ib lub roob qhua, muaj muaj hav tauj, muaj muaj kev nyuj me ntsis xwb, kub tag zaj tag zog li na. Ntawm poj niam thiab tus me ab hlob thiab, tsis muaj leej twg zov ces coj tus me ab hlob tuaj thiab na. Tam sim no ces wb tuaj txog ntawm no wb yuav muab cov ntawm no na, nej puas paub yog dab tsi os? Teb deeb, cov no na, cov no ntag na cov tsoom phooj ywg na. Nej paub cov no yog dab tsi? Paub no ces ho sau ntawv tuaj thiab na. Ho cov no peb muab hu tias txiv muag nas no na. Cov txiv no mas nws zoo nkauj liab ploog li no xwb os cov no na. Ces tej tauv tej tauv li no na. Ntawm no nej pom lawm pob, zoo nkauj tshaj na cov ntawm no na. Cov txiv muag nas no mas nws zoo nkauj thiab, nws txi tau liab ploog xwb na. Cov no zoo tshuaj heev os, zoo ntau ntau yam tshuaj na. Ces yog li ntawd, ua tsis yog, zoo ntau ntau yam mob, kuv hais yuam kev lawm na. Ces yog li ntawd hnub no wb yuav tuaj muab cov no coj mus siv na. Leej twg xav tau tshuaj no los hu rau kuv thiab os. Kuv muaj ntau ntau yam tshuaj muag xws li hais tias tshuaj mob plab, tshuaj mob niam, tshuaj mob ej, tshuaj txob, txob chaw mos na yom. Muaj ntau ntau yam, puav leej yog muab tshuaj ntsuab, tshuaj li hais tias tshuaj Hmoob xwb no mas. Ho tsis yog tshuaj Nyab Laj os, tsis yog tshuaj uas lawv luam na. Cov no ces peb muab tshuaj toj siab, muab tshuaj Hmoob uas peb ib txwm siv los xwb na. Ces cov no yog ib co tshuaj zoo kawg nkaus na. Yog nej leej twg muaj cov mob xws li kuv hais dhau los ntawd na no ces hu tuaj rau kuv na. Hnub no no ces peb yuav muab xws li cov ntawm no thiab, peb mus muab quav su thiab, peb yuav mus muab paj dawb na. Ces cov ntoo paj dawb no ces ib ntsis kuv li mus thaij rau peb saib na yom. Kub tshaj tiam sis mas kuv tus me ab tub nws yuav tuaj thiab no na. Tseem maj maj noj thaj tas zog na, tus me ab tub na. Tuaj, puas kub koj? Hais, hais tso tso mas. Hais nyob zoo mog. Hais nyob zoo saib. Hais nyob nyob zoo rau cov phooj ywg mas. Kub kub heev li ces nws kev tuaj kev noj thaj thiab na. Zaum no ces yuav khawb tsob no, khawb kiag tsob ko, khawb tsob no thiab peb mus kub kub li. Koj dob dob yuav cov cag thiaj li zoo. Cov nkaus rub. Tau rub kiag zoo tib tiag xwb. Tau. Cov tshuaj no mas hais tiag tiag yuav kom siv zoo no ces yog lub hauv paus no thiab cov cag xwb na. Ho cov saum no no ces zoo, kuv tsis paub tias cov nej puas siv tiam sis kuv tsis tshua ho siv cov saum no rau qhov uas raws li uas niam txiv lawv tau qhia los mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog kws tshuaj ntsuab na. Ces nkawd hais tias siv tog saum no ces nws tsis tshua muaj kuab npaum li tog hauv paus no na. Tiam sis tsis yog tias txhua txhua yam tshuaj ces puav leej siv tog paus xwb os. Kuj muaj ntau yam yuav siv cov nplooj thiab cov kav thiab na. Tiam sis mas muaj tej yam no ces xws li hais tias lub hauv paus thiab cov cag no nws muaj kuab dua no na. Tiam sis cov no ces ib yam uas kuv hais, nws yeej muaj kuab na, tiam sis mas rau qhov saum no ces nws ib yam nws tsis caum kuab tshuaj, nws tsis tshua daw li lub hauv paus thiab cov cag xwb no na. Tiam sis mas yog nws muaj tsawg tsawg no ces yuav tsum tau siv tag nrho, yuav tau siv tag nrho cov nplooj los rau cov kav nrog rau lub hauv paus cov cag huv tib si na. Peb teb chaws no ces cov tshuaj li no ces nws muaj tsawg tsawg los. Xws li tias koj yuav tuaj nrhiav tau ib tsob tshuaj li no mas koj yuav siv sij hawm tuaj deb deb thiab yuav nyuaj nyuaj nrhiav na. Peb mus deb heev, peb lub zos uas peb nyob no mas nyob puag tim lub roob uas nej pom zem zuag ti na. Pom zem zuag ti ces peb lub zos nyob ti os. Wb tuaj tau ib xuab moos ntau ces wb tuaj txog ntawm no na. Ces wb tuaj muab ntawm no, peb teb chaws ces tsis muaj cov tshuaj no. Cov tshuaj no no ces nyob rau toj siab, cas toj siab no mam li muaj, peb nyob ti ces yog peb nyob suam qes zog lawm ces nws tsis muaj na. Ntawm no na, poj niam tab tom khawb uas tsob ntawm no. Tsob no yog tsob tab kuv thaij thaij uas nws tawv tawv paj zoo nkauj na. Koj nyom kiag, nyom kiag li koj. Ntob kiag li. Tsob no mas kuj yog ib tsob uas twb ho loj thiab los laus lawm, tsob no tab tom txi txiv zoo nkauj tshaj li na. Wb dob tau muaj li plaub tsib tsob lawm thiab. Wb yuav dob ib nyuag teg uas txaus nkaus nqa li na. Vim rau qhov hnub no wb tuaj ces wb tsis yog muab tib yam no xwb, wb muab ntau ntau yam tshuaj na. Ces hnub no kuv coj peb mus saib cov tshuaj kuv muab rau hnub no thiab. Ntiam sib zog mas ua laij. Tawv li tawv. Kuv muab seb. Txiav kiag, txiav kiag xwb. Txiav kiag pem koj mas, txiav kiag mas. Puas tau? Kuv tua koob kuv mam li muab seb.